ចាសសូមអរគុណចំពោះការចែករំលែកអំពីជោគជតារាសីនិងការរៀបចំផ្ទះនិងដីហុងស៊ុយធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យការងារហូស៊ីបោះបងប្អូនកាក់កបឬក៏រកស៊ីឡើងទៅមុខជាលំដាប់ណាអញ្ចឹងបងប្អូនចូលមកសម្រាប់ក្នុងការដឹងអំពីជោគជតារាសីបញ្ហាខែឆ្នាំគូសកបងប្អូន ប្តីប្រពន្ធឬក៏បញ្ហាជីវិតផ្សេងៗសូមចូលខមមិនម្នាក់មួយបងប្អូនណាសូមចូលខមមិនម្នាក់មួយបងប្អូនឡើយលោកគ្រូធ្វើការចែករំលែកសិនបងប្អូនណាបាទលោកគ្រូធ្វើការចែករំលែកសិន ให้บางปอนกับเพลงช่วยแชร์ลูกหูมาเนี่ยมวยพองมาปอนนะแชร์ไฮไลท์เพจโฟลว์เพจลูกหูมาเนี่ยมวยพองบ้างแชร์ไฮไลท์เพจโฟลว์เพจลูกหูมาเนี่ยมวยพองจะการเลือกตัดจัดดาวลูกหูบางปอนนะแล้วลูกหูซ้อมเชลีเปย์แซนดิสันให้บางปอนสมานัง អាជីវកម្មការងារបដើបើកឡាយលោកគ្រូបដើបាទអ្នកខ្លះទៀតក៏គាត់ធ្វើការបដើទៅបើកឡាយលោកគ្រូបដើទៅអ្នកខ្លះទៀតក៏គាត់កំពុងតែរៀបចំធ្វើម្ហូបសម្រាប់បងបងស្ត្រីមេផ្ទះបាទអញ្ចឹងធ្វើម្ហូបបដើចាត់បន្លែបដើក៏មើលឡាយលោកគ្រូបដើទៅបាទបើចាប់អារម្មណ៍បើចង់ដឹង บ่าก็คอมเมนต์โจซูเตอร์ปันไตคอมเมนต์โจซูส้มจุยแซ่พองนะส้มจุยแซ่มาเนี่ยมวยพองให้คอมเมนต์โจซูโดยลูกหูจะมีจูนจังนะเปียคอมเมนต์โจซูมีเนอร์ชนะมายุชมัวชนะมายุชมัวมาสูเรื่องเมอร์จูนบ่าดะชนะมายุชมัวเต้าสูลูกหูตัวตีจูนโจกจะตาเรียไซยังมายังไม่คือลูกหูเมอร์จูนตะมองบ่า แล้วลูกหูซ้อมชลีเปเซติสันมองโอนบ้าลูกหูซ้อมชลีเปเซติสันให้บองโอนนามินจังอลคอมเมนต์มาปดาปดาให้คอมเพลตช่วยแชร์ไลค์เพจโฟลว์เพจลูกหูมาเนี่ยมวยพองนะบ้าสำคัญจังเก็บบองโอนไลค์เพจต้องยิงแชร์แต่ดอลเนี่ยได้กดจังดังโดยยิงได้บองโอนบ้าเนี่ยคลาสกดกระทั้งจังดังจังมืออัมพีโจกจะตาเรียไซต์ตะเวียนมัดมัดจังเต้บ้า ยังแซ่ยังไลค์มาเนี่ยมวยเต้าดำไปบ้านดังแต่ดอลเนี่ยได้กดจังดังอัมพีโจกจะตาเรียไซปัญหาคลายชั้นนำกูสกอร์ไปได้ปะปนจังเต้าจังบางปอนไอ้กับมันบ้านบ้าแซ่มาเนี่ยมวยสั้นเต้าให้ยังกับมันมั้งบ้า บาสุสไดบองสุสไดอาคนเฉินบองนะอาคนบาอาคนสมัยกาเป็นจัดการสลันบาบองโอนคอมเพลตช่วยใจลายใจไปดวงไอ้ลูกหูมาเนี่ยมวยพองนะบาใจลายใจไปดวงไอ้ลูกหูมาเนี่ยมวยพองบาบองโอนกับมันคลายชั้นนำได้อายุพองสำคัญจริงๆอายุให้นางชั่วชั้นนำอายุชั่วเมานะบาลูกหูขยมเออ ชนะมาสร้างอายุมาเพย์ปีชนะเตอร์เรียไซยังนาได้ลูกหูหายมวยระยะนั่งขยมเมียนอารมณ์ครูนไอ้ปีบ้าเรืองลุยกะนะบ้าจมพัวชนะมาสร้างมาเพย์ปีชนะขนมปีปอนมาเพย์ปีนี้เบอร์ซันเจลอสอยตะเลือกเรียไซจังพ้องบ้าประหยัดถึงจะราจ่อให้นั่งหึงลุยกะปีเซจึงเกมมัดเพี้ยนเอาหน้า ประหยัดเมนเทนนะขนมชนามปีปอนมาเพย์ปีนี้สำหรับชนามมาสร้างมาเพย์ปีชนามมาสร้างมาเพย์ปีชนามเปอร์ประหยัดจำนวนหนึ่งบ้านคือปีใส่ห้อยโพลิซาเลยยื่นเลยเกี่ยหาตะจูบนะขนมหลอกปัญหาจรานเรื่องราวจิตวัดจรานเมียนกาปตบปะดะจรานจะมีโซลูกหูเชลามาเพย์ประมุยซ้อมซูมุยตาเอานำขนมไงหน้าบ้านเกบรรจุนชั่วเตอ ออยคางกระซูงโกเรอลูกหู
chlau mà phay bầm mùi chlau mà phay bầm mùi mùi pi bay buôn pram bầm mùi bầm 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 bay bầm buôn sa mẹp khá nông ca kì bình chun chung mô tờ oi khang gà rê nào khá nông khai bầm mùi nè nà khá nông khai bầm mùi bọn đăng tần nâng ơi sa mẹp kì bình chun chung mô tờ khang gà rê rôn xam sa pram rìa xây chân nằm ní hướng mạch đài rôn xam sa pram rìa xây khá nông pi bọn mà phay pi ní sa mẹp chung chà ta rìa xây bọn nè bà châm pa bô ra rôn xam sa pram nè môi pi bay bôn pram bầm mùi bầm bầm môi pi bay bôn pram pram môi chúc chà ta rìa xây khá nông ca nghe hồ si khá nông pi bôn mà phay pi ní rôn miên ca sa mọc xa mang pi đầm bôn tích tuổi nè bần tay chôl chạp bị khai bầm mùi khai bầm bầm ta rôn lê chạp bầm bầm tầm mộc rồi luôn hơi chân nam rau ca xam cốt nâng bà đây chân nam mô mê xam sa pi nhóm chênh tơ thơ ca ở sai ban ở xa lùi ớt lục hù ba lê ní rau ca nâng mô mê chênh cho hạt ấy tê khăn ông chênh khăn ông khai pram ní lê bì xe hơi ná chênh tơ cho hạt mên bà nhà hạ ấy bà tê ở bà đây mô mê xam sa bay bà bôn chân nam rôn xam sa pram mùi rì dịa nâng ớt sâu trâu khăn nìa ba mô mê hơi nâng rôn ớt sâu cho xùm rôn khăn nìa bà màn tê mà mì nâng rôn trăm ba nào lưu lê xa mọc xa mang bì chân nam bì bòn mà phây môi mọt toàn phát ế nhưng chăng bà mì nâng rôn bà miên xa mặt tập hiệp hồ cừu rư gọp môn bà xong ná bì xa chân kê dương môn bà xong xoay tất lực rìa xay khuôn anh rư gọp tên bà đây tên bà bôn tập bì xa hai bà rôn nâng rôn rương rôn xì mạch đài bà rôn nâng rôn ả dụ bà man chui đạ ả dụ chôn mọc hòn ná bà đạ tại chân nam mò cư bà bà mờ hộp ai bê bật nào lục hủ nào tế bong chân đá hên nào tế bà nhóm chân nam khá xam bẩm bật nhóm ở cắt nhóm căn ạ xa nạ phong còn mà phong chùm niên tia phong ạch ai tê ai lục hủ bà ạch ai tế bóng bà dương prân là bạc bán dương cổ rộp từng ọ cho ná ạch miên bà nhà hà ai prai ạch miên bà nhà hà ai prai cứ lê bà dương cứ chô chê tầm mục ná cứ lê bà dương chô chê tầm mục rô luôn ạch miên bà nhà hà ai prai bà rô tê bà sầm đạch nâng ở bán ở lư bì xe mùi ni chú mịp xua lục rù khá nhóm chân nằm ở xanh xam xa buồn khá nhóm miến ở bê khá nhóm miến ná chạt rộp lùi ta bẩn tịch lục rù mạch nó chân nằm nâng khá nhóm rộp lùi ở đây bong bong comment mơ ạch cho bác nhóm mơ ạch dùl ba bong comment mơ ạch cho bác nhóm mơ ạch dùl ba alo ý nhóm có bông chụp lại xin ý ná ba ấy ván những chênh tao nghĩ ní chùn ý ấy ở đây tê ba nhóm mơ ạch dùl ấy bong comment mơ nhóm mơ ạch dùl là chia sẻ ba mà mi xam sập bay mà xanh xam sập buôn rô xì mạch đai là khủ mà mi xam bay mà xanh xam buôn hướng lùi cạ ca nghe hồ xí miền phiệp xa mọc xa mạng bị tập bồn tích ná miền phiệp xa mọc xa mạng bị tập bồn tích ọt thơ một to xu lê nê hồ xì lăng khăn ba cháu ở dụng hà cốt tớ ngay ná tớ phọt tục cháu hà cốt môn bà xong cắt cửa lực rìa xây phơ kè hà thập bạc tiện xe mạ prom sát chi ta phọt tục phọt bùi ấy xua xa đây là khu vôk đập bầm bay trong chánh ở cái trong chánh rô cao bạc tê ta ai ở bàn tê ở lục rù khai bầm bay khẳng mục nì vôk chánh bàn ở đây tên áp bóng vôk chánh cao bạc tê bàn ở miền bà nhà hà ấy bài tê chút xam sắp bầm bốn chân năm nâng ở chút mà phê bầm bầm chân năm lên khả nịa đạch ớt chút xam sắp bầm bốn chân năm chút mà phê bầm mùi chân năm bạc hèm mòm lên nít lên khả nịa đạch ná hèm mòm ná bà hèm mòm lên nít ai chỉ lên khả nịa đạch phổ đế xa chút chôn chút cứ chăm bà lưu lê xa mọc xa mạng hướng chân bà nhà hà chân bà lực rút nhóm chân năm rôn mà phê bầy hai bà đây chân năm chút mà phê bầm mùi nhóm hai nâng bà đây chlua khne ta trau khne vinh ọt lê nâng trau khne vinh bà tay môn trau khne vinh hiện bà bạn thì cháy nát lê nâng á bà chăng bóng bà ôn lục hút nhóm nở chân nam tho mà phây bà mùi chân nam ba chân nam tho mê mà phây bà mùi ôn bà ôn nở cầm bánh khai chân nam ở chân bác phong bà lục rô nhóm chân nằm nâng ai rô mà phải bay chân lâu mà phải rô mà phải bay chun mà phải bầm bầm lắng nhóm mơ chun này nét
bà rong mà phải bay chun mà phải bấm bấm lên mời chun này nè bà lục kru mà mi sam sập bay khai nâng ở khai nâng ca nghe mạch đai lục hù bà mà mi sam sập bay khai nâng ca nghe chi và cam mục là bó miền phía bro luôn tao sần xâm ọt miền bà nhà hà ấy bài tê lệ ní cứ chụp chây tầm mục chì lầm tạm lục kru nhóm chân nam rong mà phải bay nhóm mơ chú này ổn ná bà xâm nhập khá nông ca trao khne vinh trao khne bần tay khoản tha ôn bà bạn tích môn nâng trao khne cho mà phay bầm bay ca nghe hồ si mạch đa lục hù cho mà phay bầm bay xâm nhập cất cú hướng ca nghe chi và cam hồ si khá nông bì bòn mà phay bì nếm miên ca ọt thầm một tích phong tớp lê chục chây tầm một khlăng lục rú nhóm chân nam rông sai sập bầm phân bà bôn chân nam rạc ca sai sập bì chay nhờ rô si mạch đa lục hù lệ nê rôn sai sắp bẩm phá ra ca sai sắp bi chay nhu rôn si lệ bì xe hay ở đây tế bóng và cho năm nê cứ lệ bì xe nát xa mẹp lệ bóng vào đây bẩm phốn chương lệ chạp bà đàm bà gà lùn tầm mục ở sân xâm cho năm khá xam sắp bẩm phá lạc nhóm lụa lan ở khai nà đạch lục hù và khá xam sắp bẩm phá lạc bàn cắt cửa lực rìa xây được cái trong hơi và trong lụa lan lụa đạch khá nông khai pram trong khai lục rù vô ở xam sắp cốt xam sắp môi cho năm nâng mạch ớt xấu trâu khnia sao lục hù ba chấm po rô ca sam cốt vô sam mũi cứ lấy chấm pa nà lưỡi lấy chong chấn pi sai chân kia cứ chăn nam ở pi sai chân kia cứ chăn nam ở vô nát vô cứ chong khăng mệnh tên khăn ông pi pon mà thấy pi này lục hù rong sam sập ram mà sanh sam sập buôn rô si mạch đai lục hù ba rong sam sập ram mà sanh sam sập buôn sẽ mẹp cất cú hưởng a chi và cam ca nghe một là bo được gặp ba nhà hai chỉ vật đây và phun miền phiệp sa mộc sa mang pi tập bồn tịch lệ này nè bà ọt thầm một tò su lệ nên hồ si lăng khlang bằng tay khoản thai dương hiển cho lô khăn hiển tịch bà ọ con lục hủ tay anh tay tuốt tì rìa say oi nhom rò hốt chun po lục rú ở miền ở liệp chày ở ai dụ vên xa thúc bong sọc chùm ra đôi khăn hiển chút xam kra ở mạch đa lục hủ chút xam sập bổng bốn chân nam chốt chả ta rìa say khăn ông pi pon mà phay pi bờ sân chỉ là o cô chi diêm ọt thầm một hướng cắt cửa lực rìa say chanh phong tớp chỉ vật miền phía là o bờ xa mong phá ôn xôm cổ rộng chơi chô xe mà nẹ mùi phong nẹ để chôn mò thamay ở toàn bàn xe xôm cổ rộng chơi chui xe like page vô lô page hai bong phôn cầm play chui chạy lại chạy bể đô là khăn ông ca lai lục hủ mà nẹ môi phong nát đầm bay chỉ ca lực tật chật đau lục hủ xa mẹp khăn ông ca mơ âm pi chô chạy ta rìa xây chùn bong phôn nhóm chân nam cho sai sập môi rung sai sập phẩm mùi cho sai sập môi rung sai sập phẩm mùi ở đơn trong mơ bị ấy phong còn đã đạt chân nam mô cho chẳng bà cha ở con chân lục rù chân chùn bô lục rù sọc sập bái xa thúc bong sọc chùm ra ở con lục rù nhóm chân nam rung mà phải bay ta khu ơi kê chay lùi ọt rung mà phay bay bà sân chì là ọ bờ miên sa mặt tập hiếp công ấy ổn ná bà công ấy phổ đề xa bà giặt ná bà sân chì mật phía ọ kê chay cứ tia lên cọt mỏng bà nhóm trong xô lục rù tha nhóm chân nam bà xa nhà dụ xa buôn mạch bàn chân nam nâng rôk si ọt xa lùi chân lục rù mà sanh sam buôn hồ si ở sa lui ấy không cho năm nay ở tập ban tục cho tờ nè của mà sanh sam buôn trong pa nào lơ lê ba nào lơ lê trong khăng nè ba nào lơ lê trong khăng không cho năm nay ba chi diêm mầm nọt ở một to su tịt phong nó lệ nâng á của mà sanh sam buôn trong mũi kha lưng cứ khăng đây lục kru chỉ mịp xua cho mở căn à sanh phong con ma phong chùm niên tiếp phong ở ấy tê ấy cho nam khá xa bầm phân mạng lại hê nhóm phẻ bị đoàn ở tờ bóng ở đây tê ná bà đòi dương chép bà nó bắt cho bác luôn tao mạng lại hê bà có là một hay bầm phân rương ca nghe mạch đa lực rù có là một hay bầm bầy cho nam xa mẹp hướng ca nghe một là bò chì và cam lê hồ si là o qua bà xa tầm một tê bần tay chạp bị khai bà chạp bị khai bầm mùi tờ tớp lê chạp bà đàm bậc bà lục rú chlau hai nâng chlau chlau nâng chlau miên sa mạng tập hiệp bà đô khai chân nam chênh phong xô mần đai chlai bà chăm khá miên thang ngay plek bà bong chăm khá miên thang ngay plek bọn anh cầm mần mò cầm mần khai chân nam chá bác ọt bóng bà bọn anh cầm mần khai chân nam chá bác được nhóm tay như vậy chẳng ná ca tù tiê ca chú chí ta hiểu xe thang nhóm bọn anh cầm mần đã dụ mò chân nam mò nhóm mơ chú này bà nâng ai cầm ơi nẹ khá chúng ta ở đây comment đừng chăn nắm comment đừng rút mò tiếp ba
đôi nhom vậy chẳng u u ta đôi mơ nghe kêu troll về chứ về chẳng á bà cho mà pay bấm buồn rô ca sam cốt mạch đa lục hủ rướng rô xì bà cho mà pay bấm buồn rô ca sam cốt xem đẹp đây bấm buồn hướng rô xì khăn ông pi pon mà pay pi đấy bà đã đấy tê nè lệ ban học sắp bấm bảy phía rồi bên tay chỗ đã cho năm khối rô ca cua prong bảy nhát của rô ca trong khăn là khăn ông cho năm còi bà lục kêu nhom cho năm rong vào đây cho năm ở chút mà pay bấm mùi mạch đa lục hủ bà rong rong mà phải bay chun mà phải bầm bầm khăn ông pi pon mà phải pi ní sẽ mẹp ca nghe hồ si một là ba chỉ và cam miền phía smok smang pi từ bốn chi diêm khăn ông ca ở một ta su phong từ lệ ní rất là chụp chế khăng lục ru nhầm lụa lan ở đại hơi ở đây cho tiệt lỡ rột lưới ở bàn sa ba ở đăng nam ấy phong và đạn chân mỗi nhóm mưa ở chul ba lụa lan ở đây cho rục lui ở bàn ta đang thấy chân nam ấy ba là bị xui chẳng mấy nhóm chơi lời mày cợt nhóm mặt chơi chơi pat rock đôi kế bằng ba nhóm chân nam ở rô cá sam cốt xôm chui ở lục rù xôm chui ấy kế bóng xâm nang ấy kia này xâm nang nè ba lily li nhóm chân nam có ở đây ở chân nam một mi nhóm bay kia ở trâu kia vinh ớt lục rù lily li xem đẹp con nâng một mi nâng ở dụng bảo màn nè con nó mà mi ca để bay bạn khen nó ngày dụng của màn xong chui về chuyện phong li li bà thao mà pay pram mà sang mà pay bay lên khen nhà đại ọt thao pay buồn sang pay bay lên khen nhà đại khăn ông chăn nam đi chỉ mịp xô lục cú chăm chăn nam chăn lau ai lụa đầy đại bàn ọt lục cú và chăn lau khăn ông chăn nam đi đang chăn lau dụng của màn đấy vẫn tay chăm dễ bị chấm buộc chăn lau khăn ông pi pon mà phay ní mà phay pi ní bờ bong trong lụa đây lụa bàn nã đại là khăn ông khai bẩm vậy và chỉ mịp xô là cú trong tho sam và môi để say dạng mạch đây tho sam và môi u sa cờ rộp cái hà tật tiêu và đa để xa khôn rực cờ rù bật chì nè và ca nghe hồ si cả co đi chầm ran khang ngay nè và ca nghe hồ si cả co đi chầm ran khang ngay nhóm chân nam mà xanh sam sập buôn rìa say mạch đây là cú mà xanh sam sập buồn sập mẹp ca nghe hồ si chụp cho ta rìa xây cắt cua sổi tức lực rìa xây chanh phong ba quật tha su cột ca lai mình đem mơ phong ba bằng ai men ban đã chung mua nào bóng chúng ca nhầm mơ ba bóng hay bần tay bóng ở đằng tiệt nè chăm mình play nhá nè bà chăm miền play bà chăm miền ngày play chỗ chúng cá dương ngọt ban đại mua tới chúng cá an trong khai cho năm dương hơi dương ngọt ban mờ nè có miền đây chẳng ban nhom hiệp tha để khác quạt chà cho không phê còn chẳng đây đôi nhom vậy chẳng bà dương chặt dương chẳng xô cho ba lúa thở mà chà cho phê bà khai cho lui khủ nhom tia đại ban vô lui dây xô kê không chà tàu nè bà nhóm tia ở đây ban bật cháy nè khá tia hơi o con mà mắt mình đây từng o con phong nè nhóm về ở trong chạy mong tàu bà nhóm về ở trong chân mong tàu nè khá mơ hơi o con mà mắt mình o con phong nè hơi mẹ nè on nè khói tí đó thả nạ chùm tiêu ta hơi nâng còn mình đây chạy o con kia mà mắt phong chẳng vậy thay đâu phụ nhóm chân khủ bằng năng sạp đi nè tự mọt sạp đi bà khu đôi phụ nhóm đang tự mọt xa với bằng phụ đôi xa khu đôi phụ nhóm vì ạc miên xong bởi điện này dùng phụ nhóm ạc lôi chai ạc hư hàn chẳng hay đạp bêl đạp bêl ở chẳng vậy tha đạp bêl kết đạc cầm nọt mơ mà mong phẩm mán pram nà ti phẩm mán đọc nà ti phẩm mán ở nâng tàu lươn hơi bà ôn lòng tôn kia nè nè hãy đôi nhóm vậy chẳng nhóm khu nhóm hóa ngay tố tí xe mẹp tập bóng bóng nè ọt để quật chương một đoàn cả lãnh tí á xa nạc tố bà quật mơ bà nhóm dễ cá bất á xong bay tập bà chay pram bón riêng của nhóm tập tùl mơ kì đây nếu nhóm dễ ọt bị chật của nhóm nè bó sát ta hơi nè nhóm ở đây chơi rực bia nhóm ở đây chơi ở nhóm nhóm tố lên gọi đây chơi rực bia rồi gọi đây chơi rực ơn nè nam mà nè đây nè ở đây chơi rực pia rực ơn nghệ nam mà nghệ tê xong khăn trên kia ơi tạo bóng phổ ôn nâng comment mô cho bác lộ ở trong mơ ơi ba
Roca sai sập mà sai sai sập ram chnam Roca sai sập từ sọc kê ban lui ban ở đại ọt mà sai sai sập bộ mùi chnam Roca sai sập pi trong trên tờ sọc kê ba ở đây hồ ban sol phần tay khoản tham môn đường sol đang hiện của bạn tịch nhé môn đường sol tàu môn đường tật đo nó cứ miên ca hiện tăng tay tí chơi và lệch ní phía dìm ọt thăm một phòng nhóm mặt trăng dây bên ngay tế phổ đồ xa bê khắc thọc mình tên mỏng giờ ca phật bầm chứ chăm ở đi tờ trăm ngày nào mỗi nhóm trò mặt ban thường chúng nói tha dương mình thấy này tế dương mơ hơi dương thảo ca chẳng vậy thấy dương mơ hơi dương thảo ca bởi phía o con mà mắt của bạn này không không chat nhưng mà ăn vậy không ca lai ấy của ca lai ba của ca lai dương mơ ăn ăn kia thì ta không chat mong nè vậy vậy ở đang ngồi lư của mình cô tập miên chặt cật được kia đấy hơi sầm khăn trên cái dương chỉ côn mai phong chỉ mình số lúc của ca sai sắp bấm bốn ở chnăm này kỳ sang lui ọt lúc của ca sai sắp bấm bốn không chnăm này sẽ mẹ hợp chạp bị khai bằng bốn tao kì xa ngay lúc rưu khi nhóm ở chân nam rô người rìa xây chân nam nâng ở ạch ấy tê ấy bà rô ngay dụ bằng màn bóng bà chân lâu mà phây phạm rương ca nghe mạch đa lúc rưu chân lâu mà phây bằng mùi hướng ca nghe hồ xí khăn nông bì bọn mà phây bì ní lệch bạc lệch miên xâm nàng tâm mục ở ạch ấy tê lúc rưu khai xam sắp bằng bằng chân nam ní ạch ở lụa đầy đạch ạch khá xam sắp bẩm bẩn lộ đạch bẩn tay môn nâng đạch nâng hiển tăng tay hay đây nấy ọt chân anh tê bà đây nâng ọt chân anh tê lúc hú nhóm chân nam mà mi mà phây môi mà mê mà phây cốt vô khả ban ọt lúc hú mà mi mà phây môi mà mê mà phây cốt vô khả ban có bẩn tay cầm sao chư xâm đây nè đặt tay chân bà đây bà bôn khuôn ai bây dương chạp đai khả nế dương xà lạnh khả nế hơi dương thảo tay chư bà xâm đây bà đây bà bôn dương bà chân mịp xô lúc hú ba chân mịp xô bằng ở chân nam mà sáng ở xam sập buồn ở rô mà phải pi rô xì mạch đá lực hù mà sáng xam buồn rô mà phải bay khăn ông pi bòn mà phải pi xa mẹ bà chi và cam ca nghe một lập bó khăn ông pi bòn mà phải pi nít chi dìm là khăn ông cam nọt ọt thông một to su và thay phong phổ lệ ní bà mà sáng hai nâng rô ní cái hào lệ tăng tay nha vô khăn em bị tập bốn hiện tăng tay khá lăng bà chân nam cho khai pram ní ở chù bà rướng ạc rõ ọt lục rù sẽ mẹp cho khai pram lệch bao tần xâm xâm mây ở đây bà còn là thay dương ọt một rong bà giặt công sâu cái hà ta công sâu ở dây ấy bên chân ngài á nè bà phổ lệch bà dương lệch ở tổ tù ca nghệ bán dương ở dương ọt một phần bà dương ọt một phong ta vô đầy xa lê dương tự tu liếp có tự tu khổ khổ tự tu chẳng dương ọt một đầy mên tên phong ná bà tớp chư vật ca nghe hủ si là ọ bà xa khăn លោកគ្រូឆ្នាំជូត39ប្រពន្ធកល29លោកគ្រូជូត30ជូត39ប្រពន្ធឆ្នាំកល28ក្នុងឆ្នាំនេះព្យាយាមដាក់ក្នុងការអំណត់អត់ធ្មត់រឿងលុយកាក់ផងបាទកល27រកស៊ីឆ្នាំនឹងមិនដែរលោកគ្រូកល27សម្រាប់ក្នុងការរកស៊ី2022នេះបើនិយាយរឿងការងារវិញព្យាយាមក្នុងការអត់ធ្មត់ឲ្យមែនទែនទៅប្រហូស៊ីជោគជ័យខ្លាំងបាទអរគុណលោកគ្រូដែលបានមើលឲ្យខ្ញុំជូនពរលោកគ្រូមានសុខភាពល្អអរគុណច្រើនបងដូចគ្នាសុខសប្បាយបាទលោកគ្រូជំរាបខ្ញុំ48ឆ្នាំថោះដែលលោកគ្រូឯកាម្លេះខ្ញុំទៅសេអសអច្បាស់ជាងនឹងតិចមកបាទសូមជំរាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំឆ្នាំមមេ56តើក្នុងខែនេះយ៉ាងម៉េចដែរលោកគ្រូមមេ56មានសមត្ថភាពកែឆុងហើយរៀបចំគ្រូបច្ចេកធំប្រណបត្តិគ្រប់ទៅការងាររស់ស៊ីល្អប្រសើរណាបាទតាព្រំបាទលោកគ្រូខ្ញុំឆ្នាំម្សាញ22ឆ្នាំនេះមានគ្រោះអត់
bà mà sanh phải pi miền cua phải giặt hưởng cho ra cho phong mà sanh phải pi bà ở con na lục ru ở con chờ đôi khi lục ru chui mờ con sai cột ngày ni ở miền ấy ở con sai cột ngày ni ở ấy tê nát lệ con sai cột đôi khi trong dễ chăng lệ chóng vì bà bạn là khăn ông ca để dương ở cầm nọt pê và lìa hai nhóm gọt bán chỉ pê mơ sẽ mẹp bà chăm tháng ngày đấy bồ đề xa nhóm hồ là ngay nhóm tự tôn con sơ chớn chăng tớ nhóm bạc bán riêng cái hào tha ở mê riêng sẽ mẹp mơ bà chăm tháng ngày nhóm mơ ta sẽ mẹp bà chăm khai á lục hù mơ sẽ mẹp ta bà chăm khai đấy con con nè để quật tên ta quầm trô ca lại bà lục hù chào hà quật ta khai ná lục tiết nạch chào hà quật môn bà xong cắt cửa lơ gria xây hơi chọp sọp khúc đăng tân đăng hưởng lộ tiết tài chơi bà nhóm khla hơi nâng khla à dụ mà phải buôn rô xì mà đai khla chọn khla khá nông chân đi lệch tăng mến tên á bà nhìn dây chọm tới ở khá chọn khá lệch chân đi cứ tăng mến tên mà bà tăng ca nghe hổ xì ở sau tao mục lọ và sao bà màn tê chìm hiệp xô lục hủ ba chìm hiệp xô bà lúc rú chăm chân nam mê ở mà phê cốt nhóm chân nam mì mà phê mùi bài khá nê hơi chú khá nê vinh ọt bạc bóng sắp ôn nà mên tê mà mì nâng mà mê nâng được nhóm dễ chân nà bà lên ní ở cốt và hai chị cốt mê nê chạc cho dây xâm tay chạc cho dây bán nở của bạn chân bố đi xa lên ní lên lên nào khá nông bánh hà ca để kì chạc cho ở sau sạp khá nê bánh hà nâng khá nê chờn nà bà xuất ra đây là khu nhóm mà mì mà phây mùi rốt chùm nô chô lọt là khu mà mì mà phây mùi lệch bạc tạp bóng khăn ông chân nằm đi hộp chùm nô chô bàn dương phơ ấy dương chạy dô khăn tàu màu bây dương mình chạy dô khăn tàu màu chẳng dễ thay dễ chom mọn tàu bà khuẩn đập bia sau chi và thô mà mặt mình chạy dễ em 300 đi tê ba ba trăm ở su kê tê nhóm lụa đây đạch ọt nông khai nâng ở đây rôn sai sập phẩm phân phẩm phân sai sập bì đây pram con mập phẩy trong khai nế đăng tần đăng ngại bong và ca lụa cho ba ổn ta vô đọc phẩm phân ban lùi thông ọt ở lục rù nâu khai nâng rùa ấm nhóm tha oi lùi thấm mở tờ bàn ọt bờ tam chừng lấy giang dũ đâm khai và mùi bằng bàn lùi nâng trôn mỏ ba đâm khai và mùi bằng bàn lùi nâng trôn mỏ rô ca hơi nâng mầm mi là ọt lạc hù a ca nâng mầm mi xa mẹp chục cho ta để xây pi bọn mà phay pi a ca nâng mầm mi cốp xì diêm khá đông cam nọt ọt thấm một công sao hưởng chú lúc nê chờn pi xôm chì mẹp xô lạc hù nhóm chân nam mầm mê ờ ha sập và mùi ta ngày ni giang mạch đa lục hù nhóm đơn giấy chân tập rôm nhóm mặt bàn ở bột ngày với nhóm bột tập khai rồi ba nè để chân mơ ở xong chui cầm mình khai chân nam ở chân bác mong nhóm mơ chun ba bởi nè ạc bàn cầm mình khai chân nam ở chân bác tế nhóm mơ ạc cất nhóm mặt bàn mơ tế nhóm ôm lô ngay ba chỉ mình xua lục cụ khai học sập môi tớ ở song kê rùi lục rù ba su su đầm bay con khai học sập môi ba khai học sập môi khá nông chân nằm hiển tăng tay nhá tăng mệnh tên mong khá học mũi bờ sân chìa bà bạ lên nhé bà bạ lăng vì tù bố mô cứ bà bạ như vậy ạc chanh nế bà bóng phôn chôn mò nhẹ để quạt bình chất ca lai khi nhóm xông chui xe mà nhẹ mũi phóng bà xe phó bà lịch xe cho khổ bóng phôn bà nhẹ ạc bình chất có ôn lông từ chó của đời xa được khi nhóm dây chân bà một nội dương ạc ai tầm rào chất này nà mà nhẹ bàn thì chân bờ mình bình chất có ôn lông cho nhóm xong ta nịa đầy cột bên chất ca lại bọc nhóm tê ba
nè để mình chừng ngon bật thêm chat cho pay phong ta bằng vốn nè và nâng ngày lúc rút châm chlau xam sắp bầm bấy trong ban một tô ở mùi cướng tờ ai ban ọt hơi ở chnam chlau bà đây thọ dô khnía bà đây bà bôn ban ọt chlau nâng thọ bà bà xây chlau bà thọ đây dô khnía ban nó là ọt luôn đi bà lúc rù ở thọ ở học ở thọ học quốc trong lộ đầy ở ta ban ọt lục hù ba bà cá lộ cho đấy bằng ban ba lục hù nhóm sông cho mình xua bạn ở rì chân ní ba rì chân ní ở a à, co đồn tì ba cho mình xua bằng lúc hú ở chlau mà phay bằng mũi còn đã thấy chlau mà phay bằng muối mà mi mà phay muối là ớt lúc hú chlau mà phay bằng muối mà mi mà phay muối trăm pa nào lư lấy ba nào lư lấy ở cái hạt tha lạ trong bảy trong bữa đây bà quân hiện tăng tài thì chắc là mỗi khnề ba lúc rù mà mi sai sập pram mà mé sai sập buồn rìa say pi pon mà phay pi mà đây lúc hú miền này ta bờ sân nhà hồ si cọ chế đấy ba cô chị em là con ông cam là ở thăm một tịch phòng nó lấy nâng á ba cô chị em là con ông cam là ở thăm một tịch phòng ba ở con tràn lục rù ở đè tổ tì ở nhóm vô xam sập môi rìa xây là ở lục rù vô xam sập môi con ông pi pon phải pi nâng là ban tập bay khai tì nó kéo bên nâng cứ lấy chồng khá là ngà không cho nằm nâng bàn lúc rút nhóm vô đọc bầm buồn ở chân nằm ní hẹt ấy bàn ở rốt lùi ọt bàn chân ba được nhóm dễ chân vô nhóm tay tình dễ khá nông ca lại là hốt lấy vô cứ lấy chồng pa lấy chồng lấy pa nhà ha lấy hưởng chân bên chân ca nghe hồ si hưởng lưu cả bao nhiêu về ớt ở luôn tầm mục á ba con lờ nâng ở mạch vinh lục hù số sẽ đây lục hù chút mập hay pram ở khăn ông chân nằm đi dân mạch đài chút mập hay bầm môi khăn ông pi pon mập hay pi ní cúp si diêm khăn ông ca ớt thầm một phòng lục hù bạc tốp ở mình đạch sao mình chân ba lục rút nhóm ở mua cá ở đây mua ở cái nhóm mua cá ở đây nằm rồi rồi xì mạch đây ôi đừng mạch thì bằng ạch dồn sao ba xôm chỉ mấy xua lục rút mà mấy hà sập ở môi chăm nông khai pram nâng rìa xây mạch đây đôi nhóm dây chân tập rùm ba nông khai pram thì bảo ban cắt cổ lực rìa xây hai chân ở đây tê là oi lấy nâng không ai prana bát krob kru bát chi phong tao lấy chuột chi tầm bốc ai ba nhóm một mi sam bay bắp quân chăn nằm ở sang sam buôn rộp lui ở sal ở miền tây khát lấy nâng đi nhóm vậy chẳng bị tập bốn khát chở nữa bông ba lấy nâng bị tập bốn khát chở nữa ba một nâng bàn chuột chi nâng cứ khát chở miền tên ba lục kru nhóm chăn nằm thọ sam sập pram ngày na lộ đầy ở tiệt đại lục phù tho sam sập bầm mùi ở vô thuốc mò bầm buồn là sai mò tầm hực đa con ở bập bột bập thô bập sang bập miệt đa bập bay đa ở kru cầm nát kru bật chi kru con nạp bốc kru con mặt đáy hay nâng ở tê và đa để xác luôn nà lâu nít nhóm ở miền tốc trong bạc ca lộ đầy ná lộ tiệt xôm xâm đạch bập kru cổ ăn ná con ở miệt đa bảy đa bơ lau bơ phần lư ở đây nâng ở tiền nâng kịp tình ở ban sầm rạch ba đa chay bong chân nam cho dị ôn đạ dù hơi ôn mơ tứ mơ lõi ở minh phong ấy có mình cần ba cho dù bà mán
khi chăn nè cho dụ bà màn đây bà nhóm chân nam con ở mập hay bầm bay bà đây xam sập bay mà mì bay khnê trao khnê vinh ọt lạc hù lì lì đầy nhóm dễ chân rô kru kì tiên tàu kì lầm ọp lăng vinh đất trao khnê ơi bà nhóm ăn đó chú mua bà nâng hơi nâu sẵn bạc bàn tí đó nè bà tô hôm nè ọt bàn lại chú mua máu ở con lục hữu chun po lục hữu ở dụ về xa thuộc bằng sọc sạch bài mà mê nâng thoa vô khả nịa bàn ọt mà mê nâng thoa vô khả nịa bàn ọt bà nhà hà tê rồi tức lực đi xây phong bà bọn miên bà nhà hà hướng bà đây bà bôn cha châu phê châm nhầm mơ chun nè bàn mơ chun lệ ca sầm ngạt chun là đây tê sầm mẹp hướng và đây bà quân hướng na để dương cất thay dương lệ ca sầm ngạt cha châu phê ta dương miền ca lệ ca sầm ngạt chun ở miền pa nhà hà ấy tê nát bóng bà trong bao phố nệ chong lệ là vua trong đơn hướng pa nhà hà ấy chong hướng ca sầm ngạt xem xem bà nhâm lệ chun ba là pa nhà hà tê bà lục ru bà quân nhóm ai dụ ở sam sập bay ở mầm mí nhóm bà đây ở dụ ở sam sập ram ở dụ 21 năm rộp một rộp bó chết tế khát ơ prạ rộp mơn mù là hẹt ấy là khu 21 năm trong ba nở lơ năm chút mà mi xam sập bay trong ba nở lơ lệch cái hà thật lệch bong phẩm phân phân phẩm phân chẳng miền này thà phu miền xa mặt tập hiệp miền lùi đó đọc mơn là vô đạc tôn còn nào thật khát mà phây mơn có phù nào tạc hạt phù miên mà liên có nào tạc hạt phù đôi xa lệch bắt đây bà phôn nít cái hào lệch lạc hạ rư có trăm gì ở trăm tất cái hào bong phùm phân phôn phùm phân nít lệch nít ở nhóm chú bà tiết cháu ná bà lệch bong phân phôn phân nhóm chú bà tiết cháu mình tên nế bà ca bà đô khai cháu nam ấy nâng cứ cháu lệch nâng á nế bà phía cháu sợ tạc nê hổ xí khát thôi bàn ruột mà rô chìm mì xô lúc cú ba chìm mì xô bà sọc sở bài ở con trần lúc rù con mà phê bầm bay bà bôn chân nằm vô đập bầm bùn chân nằm ní rô xì cả cọp ọt con mà phê bầm bay vô đập bầm bùn bàn mà tốc tồn phần tay bà chô đá chân nằm khối cho bà đâm sao chờ này cho mà phê bầm bùn rô ca xam cốt trong chân thơ cá thông mạch đá lúc rù ọt ấy chân thơ toàn khăn ông chân nằm bì bòn phê bì nên bà chô bì bòn phê bay cư bà bà ai bà bà sát xù bì bày đoàn hơi ọt chơi ở nâng nhóm phong tê bà prosvat nhóm mơ ở toàn mà nhá ngô bà cầm ăn mô mà đoàn tiết mô prosvat bà cho mà phay bầm bún chê tê ở dì ôn đạ ở lục rù cho mà phay bầm bún bà dương bàn lõ sổ tức lực riêng xây trên phong tất lê hộ bàn chục chi tâm mục ấy bà lục rù ở thò mà phay bay bê na rục lùi xoal lục rù bà đây chân nam chá lâu mà phay bàm thò mà phay bún xe mẹp kết cú hướng lô lùi xoal khá nông chân nằm đi cái hào dị ôn bao dương chạp đàm bớt chạp đàm miên xâm nàng tơ sẵn xâm mây ạc ấy tê bà khá nông vô chăm bác lưu lê bong bớt bôn bớt nhầm mơ bàn ơi tập bần nâng ấy bỏ ạc bàn đã dụ mong bà rô ca xám quốc trong bàn ở bạp bôn chân nằm ná bàn bàn mây xìm riêp ạc ca xám quốc bởi trong vô bạp bôn bà ca xám cốt vô bốn khổ nông chạm này bán tay vô khổ nông chạm khỏi ạc cao đấy ná lê nó khổng mà nó xây tầng sông bà lê nó khổng kê tầng sông bật chẳng dạy đạo bật kê chật lõ đấy bật kê mình chật lõ cho mùi dương cư dạp mà bà bà đỡ cho hai sập bay nâng ở mặt xanh hai sập bầm bay cho năm nâng rìa xây lần ọt đồ khu cho hà bay mà xanh hà bầm bay cho hà bay mà xanh hà bầm bay lệch miền ca chục chê tơ mục sần xâm rồi luôn ở đây tê ba nế lệch bơ rồi luôn tầm mục ở miền bánh hà ít prae tê lệch nhau tại còn ta dựng ọt một bí tầm bồn tí tàu nế alo ba ọt ba bức cư chơi mưa lên tên tăng quân nhập tình trốn tự ọt ba tăng cư bọn nhóm bông chụp lại nhóm ạch bàn mơ tam tù sạp tê nè bọn anh miền ca ấy chăm chọp lại rồi có nít call tam lấy rồi có chạt chụp hết tao bà
khal mà phay pram rong mà phay pi rong si miên ban ot lục ru khal mà phay pram rong mà phay pi dây hưởng ca nghe hồ si miên ban ba pi pon phay pi ní sẽ miệp hưởng lui cả hồ si miên ở toàn này bông ba ở toàn này bông pon miên chẳng ngon ấy cha châu phay bật thay nát lục ru và lâu lâu vô tích nhá ba xôm chun po chun chay sẽ cái đây sọc sẽ cái đây chấm ran rong tự tiền miên ban krop krom kru sa bật thanh sâm bát nam mũi xôm ở ban sâm rạch đôi sẽ cái đây pon bật thanh nhom bạc nạc nhom lục ru khmer xôm krop liền.